Matona isithi na ke holiday imizuzu masenzi beyi-25 ngoku nesiqingatha phambi kobana kubethe intsimbi yaka 10 o'clock. Hashtag our conversation. Nditshilo ke nathi namhlanje ke ku hashtag the conversation wethu singokola nobofelo Mukwena as well as Uyanda Mtsulwana. Bona ke ngabafundi abazi-beneficiaries of Izwi Mentorship Hub. If yakhumbula kakuhle Mphulaphuli, sasike sanodliwano ndlebe we profiling siprofila Izwi Mentorship Hub. I-organization ke based pha eIndwe. Working with schools around Emalahleni on school safety, human rights, and eco champions program. So, go 2025, the program gave a focus on environmental protection, where learners were trained as eco champions and led awarenesses campaigns, planted trees, and established schools. School gardens. So, baza bebe pa from the 6th up to 9th yaka October. Beyo attenda ke lo summit ke ebizwa ngobana ke yi-Eco Youth Summit beshowcase ke nomsebenzi abawenzileyo bakhona ke bakuZoom. We're also live on our Facebook page, Vukani Community Radio. Ladies, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, sir. Thank you for this opportunity. Bofelo, dilibiza kakuhle mntanami igama lakho? Mama, ulibiza kakuhle igama lam. Oh, thank you so much. Ndifuna ke nisibalisele before sibe sizawuncokola ngokubana niyahamba on the 6th of October. You guys are going to eGqeberha kula summit siya kuyo. Kukho umntana zivaliwe izikolo kamandi and your peers are listening at this particular moment. So indoni i-Eco Youth Summit kwenzeka ntoni? Why there is Eco? Kwenzeka ntoni? Can you sibalisele? What is that? In my understanding, the Eco Youth Summit is all about our environment, firstly, and making sure that we protect it, we love it, and care for it. The Eco Youth Summit is where we'll be learning more about our environment. No, I think you guys are in the same room, so there will be Eco eyenzekayo, but you can continue. It's fine. Okay. As I was saying, we'll be learning more about our environment, how to protect it, how to love it, and how to care about it. Yeah. What do you mean xa usithi environment? Because it means into eyenzeka kwi-environment. So ni focus entweni kanye kanye nina. Bengicela niphindele umbuzo. There is a lot eyenzekayo within the environment. So what do you mean xa usithi Eco Summit is our focus on how to make sure that we protect our environment? What exactly were you guys doing? Nizayoyibonisa phayana kula summit. Okay. We were talking about climate change, right? Yes. And we talked about izinto that have an impact on climate change. And I think what we'll be doing Clear Summit is that we'll be telling our peers about the things that we've been doing to minimize climate change and to learn more about climate change, to raise awareness about climate change. Uyanda, singabantu abadala. Sazalwa ngo-1940. And as I understand xa uthetha nge-climate change, yintoni climate change? And what that's okay, inento yokwenza nantoni nathi, because siyaphila thina apha emhlabeni siyabona kusenzeka utshintsho. Winter bekusuppose iphela ngoku but akupheli kuDecember, but we are still in winter. And then kuthiwe kwamosheka i-ozone layer mhlawumbi because of climate change, air pollution, land pollution, you name it. But khasicacisele wethu njengabantu abadala abamameleyo bethuna nabantwana bam, yintoni i-climate change? Kusube kusenzeka ntoni xa kuthiwa xa kuthethwa nge-climate change? Xa sithetha nge-climate change, in simple terms, it is the change in temperatures
ne? All right. Whereby we're experiencing extreme weather conditions, such as njengoba sewutshilo into yobana xa Yeah. kushushu kuba shushu kakhulu, and then xa kubanda kakhulu. And if we have noticed that winter takes longer than summer here in South Africa, for example, that's because of a climate change, which is due to air pollution, land pollution. Yeah, that's what a climate change is. All right. Thank you so much. Siyabulela wethu Uyanda. Bofelo, good morning and thank you so much for Okay. joining us. Good Thank morning, you. Mama. Ndiyafuna ukuva mntanami into yobana ithini inspirishwe yintoni wena into yobana ujoyine le program and yintoni osowuyifundile ukuzothi ga ngoku. Into endiyifundileyo kule program, since ndineminyaka emithathu ndikuyo le program, into endiyifundileyo yi-leadership skills uba i-environment yethu thina lutsha singayikhusela kanjani i-environment yethu ukuze into ezifana nee-climate change siziprevente. Sifundisane thina silulutsha kwizikolo okanye kwii-communities ezihlala kuzo ubana le nto iyi-climate change singayipreventa njani. Singafani nezinye ii-generations. Into esendiyifundile futhi apha is that thina lutsha singahloniphana kanjani, and ke ngoku into ezifana nemithi, izityatyambo, sifundisane singabantwana ubana singazikhulula kanjani since zincedisa ekupreventeni change sithetha ngayo. Nicinga lona umbuzo uza kuni nobayi-2 sizawuqala ngawe Bofelo kuba sesithetha nawe this part then uzawuphendula Uyanda after. Njenge-eco champions nicinga into yobana umsebenzi wenu unga-contributor njani to a more sustainable future for i-community yethu ingakumbi emaphandleni because emalahleni ingqungwe zilali ingayicontributor njani indaba ye-ecosystem and nomsebenzi wenu ungacontributor njani to make sure that we don't face these challenges in the near future. Umsebenzi wethu, okay ma, umsebenzi wethu ungacontributor ngohlobo lokuba thina lutsha njengoba sifundisana ngezinto zoba imithi ne-environment yethu iyaprotectwa, singafundisana izinto ezifana nokuba masizikhusele. Njengoba sizikhusela nje nazo zinayo i-impact kule nto ye-climate change phofu ziyayipreventa le nto ye-climate change. Masifundisane kuba ke singabantwana basezilalini singazazi ezi zinto. Njengoba ke thina abantwana be-eco champions sifundisana nje njalo, siye ibe khona into enokwa esiye siyichukumise kulutsha lwabantwana basezilalini. Abantwana basezilalini nje basemva ngezinto ezifana nezi. Yeah. Okay. Thank you. Uyanda? I think indlela esino-contributor ngayo into yoba, as you have said, ba apha emalahleni we're surrounded by rural areas, ne? Yeah. So njengoba sisurroundwe zezi rural areas, we still have ilali apho, for example, funeke bebasephandle for them to cook, ne? We all know that that is air pollution, ne? In order to reduce la air pollution yenzeka phayana, we have to actually plant more trees ezilalini and promote into ngobana and promote into importance. I think we are experiencing network problems Protecting as limit, ne? Yeah. And promote into of protecting limit as lalini, ne? Secondly, we can also take abantwana that are interested in agriculture specifically. Abantwana that are interested in agriculture can be of great help
xa siplanta ele mithi, because nabo most they are interested in agriculture and farming and all that stuff. And ke ngoku agriculture has everything to do with planting, and they can also give a helping hand, making them feel into yokubana as much as thina sizi eco champions nabo, they are included as our peers. I love So that that. kungabikho Ndiyayithanda into yobana wenze umzekelo mntanam ngento yobana njengoba sisezilalini, iilali zingqungwe njengoba sisilapha thina singqungwe ziilali ezininzi, and Yes. kwimizi emininzi xa kusaphekwayo uyabaswa phantsi, But which yes. then causes air pollution, ke Air ngoku pollution. ukungcoliseka komoya. Then ke ngoku ukuncedisana nayo yonke le nto kufuneka sityale imithi emininzi. Mamela ke, sisezilalini thina sizawuthi xa ukhulela mthi kusewinter mos uyoma umthi ne, ngoba tshini iziguni ezirayithi ezi masiyanogecana. How are you guys going to promote into yobana, because you've also mentioned indaba yobana then after siyityalile le mithi masiyikhusele ke ngoku, understand, so that sizawukwazi into yobana at least indaba ye-air pollution ingasongameli as singabantu basekuhlaleni. How are you guys going to promote? Because ubufele bekhe wamention into yobana kwezi programs sizenzayo okanye kwezi project sizenzayo sizawutsala nabanye abantwana abalingana nathi, so that sizawukwenza i-awareness, senze education, sibe sithethe ilizwi elinye as young leaders of our society. In your own perspective, how are you guys going to make sure that niyayipromota, niyayiprotecta, and niyayipromote into yobana mayityalo le mithi and then ikhuselwe after? Ikhusele. Yes. As ba ubufelo sechilo into yokubana we have to, it is important that we raise awareness nge-climate change. Ngale ndlela siraise i-awareness ngayo nge-climate change, it's the same way esizawuraise i-awareness ngayo about ukubaluleka kokutyalwa kwale mithi. We have to educate abantu basekuhlaleni that le mithi lena ayikho nje for uba sihlale phantsi kwayo sicamele umthunzi xa kushushu. But it also helps us reduce the air pollution. Ngaloo ndlela leyo we are educating abantu bazaba nolwazi and making them more interested kule nto yale planting yale mithi. In that way, wonke umntu mos xa interested, xa into uyithanda uyenza ngokuyithanda, you make sure that you protect it. Xa abenza aware, sibenza bayithande, and in that way, I am pretty sure that they are going to be able to protect it in such a sense that we're not going to allow abantu abazoyikhatha down le mithi for the sake of ukubasi. Ndizawuqala ngawe Bophelo ne, nge-6 ukuyoba nge-9 nizabe nise-Port Elizabeth, which is Gqeberha. Niye kule Eco Youth Summit, and phayana kuthiwa nizawushowcase nemisebenzi yenu eniyenzileyo. Benikhe nathi ngexesha besiqala le conversation nathi into yobana nizawuyophefumlelana nabanye abantwana abalingana nani about this. So ninethemba lobana nizawuthi xa nibuya phayana nibuye niphethe ulwazi olunjani, and niza kulusebenzisa njani olo lwazi to make sure that abantu abafana nam abadala that know nothing about indaba ye-climate change, even if there is that little information that I know about it, but I would, understand. How are you guys going to make sure into yobana xa nibuya eGraps on the 9th of October niyasifundisa nathi, not only just youth, nathi bantu abadala, and I also want you guys to touch based on into yobana going forward, nina as eco champions, zeziphi izinto eniqonda into yobana singabawela mani into yobana kwenzeke ngolu hlobo, like ideas, because as I've said that you guys are future leaders. Saqala ngawe Bophelo. Njengoba usitsho ubana sizawuhamba siyophefumlelana. Njengoba sizawuhamba siyophefumlelana, lukhona ulwazi esizawungena phayana. Ulwazi olo sizawuhamba ke nathi siyofundisa abantwana abasezilalini kunye nabantu abadala, singamashiyini abantu abadala. Njengoba usitsho ubana nina ningabantu abadala anizihoya abaninzi, and ke nathi ke siyaenda uba nizihoya. Oh, but But sizawuyifumana phaya
olo sizawuthatha silusebenzisa ngohlobo lokuba sizofundisa abantu abadala nabanzi nabana. Le nto i-climate change into ethile yenza umonakalo othile kwezi ndawo sihlala kuzo. As much as sisitsho ubana kuyatholwa ezilalini and ke ngoku nje makutholwa nje ezilalini siyayazi imali imisebenzi sonke ukubana imali nje mongazibana uzahamba uyocola ezinjalo eshele environment lena sizavana ukuthetha sizawuzama kanjani ukuthetha thina le-environment njengoba sizi-eco champions sizawuzama ukuthetha ngohlobo lokuba sithethe nomshaya nabantu abadala sizama ukubaqondisa. Ndiyacinga uba ngolo hlobo singazama ukupreventa into yokushaya environment yethu isitshinga sihlala kuyo. I love it. Uyanda? What I'm hoping to gain Claire Summit kuyo is more knowledge. Most importantly, it's more knowledge on how we as young people can bring about change in our schools and in our communities. How we can raise awareness about ezi zinto thina sizifundayo kwezi summits sizenzayo, yabona? And ke ngoku xa sibuya phayana mna, what I'm hoping to do is firstly address whatever it is that I learned phayana esikolweni sam firstly, ndibazise about everything that we did and learned, and make sure nabo they actually understand the importance of being part of Eco Youth Champions, ne? And also sazise nabantu abadala, because I think it's very important ubana sazise nabantu abadala, because as Ubufele has said, abantu abadala are literally not interested kwezi zinto. Phofu mangathi they're not interested, they do not know abanye ngazo. They actually have no idea about them. And ke ngoku us telling them ngezi zinto sizifundayo might raise interest kubo, into yobana babe interested in knowing more about climate change and knowing more about our environment as a whole. And trust me, if you guys would ningenza loo nto kum, I would definitely listen to you all the day. Sininqwenelela impumelelo ke bantwana bam, nihambe kakuhle. Nifike phayana nisirepresente as Chris Hani District Municipality. Siyanithanda and sininqwenelela okuhle kakhulu. Thank you so much. Thank you. Bye. Bye.